انا ما شفت كان الخير، وشفت راجل عبارة على ابوه مش رئيس، يعني تنجم تحطه هو وسي حسان في النظرية بالاخص للقلال، خاطر ملاعبيه كانت قلال، هو وسي حسان كيف كيف عندهم نظرية خاصة للقلال. هذه ال base نتاع رئيس كي يكون رئيس. كسوتي كان يجيبها لي كل عام في الكرهبة، كسوة العيد، كسوة العيد كل عام. نثبت على عام هبطت renforcé في ال équipe junior coupe contre l'Étoile في باردو، اخر درجه الله غالب، شيطان صغر ضربت عليه بشير جباز، درج مازال لعب، خرجني l'arbitre، خلطوا عليا ال vestiaire، افهم l'arbitre زعفر انا ما نساعدش حوايج، دخل ال vestiaire ضربني بكف الله يرحمه، نبكي ما خلانيش نبكي، من الدوش وخرجت مروح، تروح في car ولا تروح في دبر راسك، هو وقف الكرهبة برا مستار ويخفى، انا خارج عيط لي مهبول هو الله يرحمه، وانا نبكي وخارج زرت ومشيت ما حسبش يعطيني كف اخر، حل مال مد لي كسوه تاعي gris de fond، عايشك تو نتذكرها. قال لي وين ماشي؟ قلت له باش ناخذ car. اطلع، طلعت وصلني باب الخضراء، قال لي وانا نقول بيك هكا وانت من وين فرنتك؟ هذا الرئيس المثالي، الرئيس المثالي هذا هو اللي نعرفه، منه رئيس ومنه ابوه، ما عندكش فكرة باللي باش نوصلها لك ما نجمش نوصلها لك، خاطر هي متعدي علي انا. ومن بعد خذيت قهوة وانا ما نعرفش القوانين، خذيت fonds de commerce وبدلت وغيرت في المحل، وماليها يهود في شارع حرية. بعد ما كملت قدموا لي شكاية للمحكمة نهار 31 ديسمبر، تسلم المحل، بدلت وغيرت من غير ما شاورت مول المحل، انت ناخذ fonds برك الميرش ندخلك فيهم وانا ما نعرفش. قالوا لي سي محمد بن اسماعيل راهو اليهود هذوما شريك معاهم واحد اسمه الهادي برام، راهو وكيل اعمال سي محمد، برا مشي له كدور، مشي له عيط له الراجل في التليفون، فماش درجين جا، قال له بيك سكيت لي بولدي، تو نتذكرها ما ننساهاش. قال له هذا اللي يلعب في الكورة سي محمد، قال له هذاك اللي يلعب في الكورة هذاك ولدي انا. سقطت الشكاية ولا راهو المحل نحاني ولا ما ترانيش هوني، الله اعلم الله اعلم. Moi, j'étais président de l'Étoile, lui, président de l'Espérance. Et c'est lui qui m'a relancé à ce moment-là et il m'a dit, on va faire une amicale des présidents de clubs de division nationale. Et on en a parlé et on a fait un programme pour ces gens-là, c'est-à-dire que, d'abord, nous connaître, nous ne sommes pas des ennemis. Ensuite, avoir un poids vis-à-vis de la fédération de football qui parfois traficotait les résultats. Et c'est comme ça qu'on a travaillé jusqu'en 68. De 63 ou peut-être 64 jusqu'en 68. Et cette amicale, c'est lui qui l'a constituée totalement. Quand lui est sorti de l'Espérance, ça a disparu. محمد بن اسماعيل اللي في العائلة القريبة منه اسمه MBS، عيطوا له MBS. Il est à la fois séduisant et agaçant. C'est pas une insulte, agaçant. Séduisant parce que dès qu'on le rencontre, je ne sais pas par quelle magie, il vous fait sentir que vous êtes son ami depuis toujours. Et ça, c'est pas donné à tout le monde. Il est agaçant parce que il a l'art d'effacer devant lui par son indifférence les gens stupides. J'ai commencé à faire des livres en étant d'une totale liberté avec l'appui de Ben Smaï, mais l'appui silencieux. Voilà, donc j'avoue que peut-être qu'à l'époque, je n'ai pas bien compris à quel point c'était précieux, mais maintenant je le sais. Donc pour moi, Ben Smaïl a été le sésame qui m'a permis de rentrer dans des choses auxquelles je n'aspirais pas parce qu'elles étaient très loin de moi. Voilà, donc il a obéi à un de mes caprices. Et surtout, ce que j'ai apprécié, c'est qu'il ne m'a jamais posé aucune question. Il avait un sens de la liberté pour lui et pour les autres qu'on rencontre très peu sur n'importe quelle latitude. سي محمد عرفته عن طريق نور الدين بن خضر، وتوا تجيني البالي لو كان نتمنى لو كان فما تسجيل نور الدين بن خضر يتكلم على سي محمد. سي محمد أول حاجة أبهرتني فيه هي نظرته، خزرته، وضحكته الصغيرة هك الخفيفة. كي تشوف وجهه وتشوف هك الضحكة هذيك وانت مقبل باش تدخله ولا باش تشوفه ولا باش تلاقيه، تقول سي محمد طفل مشاغب، ماكر شوية، ذكي ياسر، وتنزاح بينك وبينه كل الجدران، تنزاح بينك وبينه عامل العمر، عامل القدر، عامل كله، وتولي بشوية بشوية تحس بأنك صديق. في علاقة بهذا سي محمد من الناس القليل جدا اللي ريتهم يعملوا ما نسميه في اليسار l'autocritique، النقد الذاتي. سي محمد نهار واحنا في حافلة ماشيين بعيد قال لي صادق باش نسألك سؤال ربما يحرجك تجاوب ولا ما تجاوبش، اما جاوبني بالحق، تعذبتوا كيفاش تعذبتوا؟ حكيت معاه شوية بقدر الامكان وانا نتسائل شنو يحب، وين يحب يوصل، واذا به يقول لي يا صادق بكلنا نقولوا اللي ما كناش في بالنا بالسجون وفي بالنا بالتعذيب وفي بالنا بالمآسي اللي صارت في عهد بورقيبة، لكن مش صحيح، بكلنا في بالنا، لكن بكلنا ما تجرأناش وبكلنا ما عملناش اللي كان يلزم نعملوه. يقول لي كي نحكيو على واحد ونتغشش انا على واحد ولا هو يتغشش على واحد، يقول لي يا صادق هذاك دستوري. نهار قلت له سي محمد يا اخي هما دساتره وانت ماكش دستوري. يقول لي لا انا عمري ما كنت دستوري، كنت اطار، خدمت بلادي، نحب بورقيبة، فرحتي الكبيرة غرة جوان. سي محمد الحاجة الاخرى اللي معناها تعلمتها منه هو انه احيانا يلزم الانسان يكون صبور لدرجة انه يقبل باش ينحني للريح، لكن يعرف يخرج. يعني سي محمد حصل برشا حصلات في اعتقادي حسب ما نعرف، لقى نفسه في وضعيات حرجه، لكن دائما سبق هاك الحاجة الوضعية الحرجة بطبيعته المشاكسه وطبيعته المقاومة نقول. Ce qui m'a marqué, c'est les échanges que j'ai eus politiques. Des échanges politiques, on n'était pas toujours d'accord sur des choses, mais quand même, on a eu des échanges intéressants avec un homme si intelligent qui était très ouvert et très compréhensif. C'était une période de tension énorme dans le pays. Et il y avait, bon, c'était la crise de la Ligue des droits de l'homme, et moi j'en faisais partie, j'étais vice-présidente de la Ligue. Mais ouais, j'étais aussi à l'Association des femmes démocrates, mais ce n'était pas ça exactement. Bon, il y avait les violations des droits de l'homme, il y avait les morts sous la torture, il y avait... C'était une période de tension énorme où il avait commencé à s'interroger sur l'orientation que prenait le pays, la politique, disons, de Ben Ali à cette époque. Et en 1994, c'était vraiment la crise de la Ligue, le congrès de la Ligue des droits de l'homme, où en tant que femme, on a décidé, en dehors des associations, de faire une pétition pour dénoncer ce qui se passait Et de dire رانا احنا les femmes ne sont pas un alibi pour soutenir le régime. أنا قاعدة quelques jours après la pétition, qui a eu beaucoup de succès, qui a été signée par 100 et quelques femmes, mais surtout qui a eu un soutien énorme à l'étranger. سي محمد يعيط لي، قال لي نحب نشوفك. Et vite. Ok. Donc هبطت له le jour même. En fait, il avait vu le président. قال لي je voulais معناتها te prévenir qu'il est extrêmement monté contre toi, mais en même temps contre le groupe, et il avait les noms وقتها, et je suis inquiet pour vous. Il faut prendre vos précautions, là où il vous a traité de tous les noms, et ça, c'est une question sérieuse. قلت له أنا تعرفني سي محمد, je ne recule pas devant mon engagement. La pétition, on l'a faite par conviction. Et il était d'accord avec moi, et la situation était difficile. Et الحق, c'était un échange qui m'a marqué, que je ne peux pas oublier. Et je lui suis reconnaissante معناتها de m'avoir prévenu et à travers moi de prévenir mes amis. قال لي راهو عنده les détails نتاع كل شيء. معناتها ça a confirmé le régime policier de l'époque et ça confirme معناتها l'inquiétude de Si Mohamed et les interrogations qu'il avait, alors qu'au départ il avait fait la campagne de Bellali et comme beaucoup de gens, les gens ont rêvé que le système fonctionne bien, etc. وأنا je regrette اللي سي Mohamed, vraiment, je pense souvent à ça. Il n'est pas le seul, avec d'autres personnes كيما محمد الشرفي ولا هشام قريبع ولا الهم مرزوقي ولا صفية فرحات، معناتها des amis qui avaient compris que la situation معناتها tournait mal, disons qu'elle était difficile et qu'elle était grave, et ils n'ont pas vécu le changement interne. Même si aujourd'hui il y a des choses à critiquer, même si aujourd'hui il y a des ratés dans ce processus démocratique, mais quand même, le 14 janvier est un tournant dans l'histoire de la Tunisie. أنا نعرف après tous les échanges que j'ai eus avec lui plus tard, il était très conscient du danger de la politique de Ben Ali. أنا سمعت على سي محمد قبل ما نعرف، سمعت عليه كلام هايل ياسر، معناها من صديق، خاصة صديق شيوعي هو الأستاذ هشام سكيك، سجن ففقد شغله في الجامعة التونسية. وقت اللي خرج من الحبس احتضنه سي محمد بن اسماعيل، وكان معجب ياسر برجل الأعمال هذا اللي ما يتناسبش مع صورة رجل الأعمال اللي في ذهنه هو ك معناها مثقف شيوعي يساري، كيفاش يجي للخدمة بلبسة رياضة، بلبسة تنس، ومعناها منشرح وكذا. ثم أكل الأريحية، معناها أنه إنسان معناها نجم تقول من اليمين يحتضن شيوعي. كان معجب إعجاب كبير به وحببني فيه وأنا ما نعرفوش بالكل. الحالة هذه معناها صارت أيضا مع بعض الإخوان من Perspectives، المرحوم الوردي بن خضر أيضا وقت خرج من السجن احتضنه سي محمد، معناها كان يمثل صورة معناها تنجم تكون متميزة فريدة من نوعها لإنسان تونسي، ومن ينجم ما يشاطرش أفكارك السياسية وغيرها، لكن معناها كانت عنده الأريحية هذيك والتسامح معناها ويهب لنجدة الإنسان في حالة صعيبة. سي محمد بن إسماعيل من الناس اللي كيف تعرفهم وتخالطهم تشعر بالاعتزاز بأنك تونسي، بل نجم نقول أكثر من هيك، معناها تشعر بالتفاؤل العظيم أنا بالإنسانية. فيها ناس مثل هذا معناها أخلاق رفيعة جدا وأناقة في السلوك وفي التفكير. كان يهتم أيضا بالشأن العام وبالسياسة، لكن ما كانش عنده طموح في هذا الميدان. كان معناها يتابع بدقة ما يجري في البلاد وحوله، لكن ما كانش عنده أي طموح في هذا الميدان. كان دائما يتصيد كل ما فيه طاقة إبداعية، وحتى يغامر في بعض الأحيان. نشرف وقت خالتك النشيد الأيام الستة تاع محمد الصغير ولد أحمد، وكان طبعا محل لازم نقول هيئة الرقابة ما كانش عاجبها الشيء هذا. لكن في الاخر شد صحيح. ساعات اختلفنا، لكن دائما انا بالنسبه لي هو مرجع في كل ما اقوم به. حقيقه قلت لك خسرت هذه البلاد. Quand Mansour a été ministre et que Si Mohamed commençait à être critique envers le régime, يقول لي ماذا بيا مش انا بركه نكلم منصر، ماذا بيا تقول له pour telle chose et telle chose معناتها. Donc il s'inquiétait aussi de ce rapport d'un ami qui lui était proche, qui était encore au service de Ben Ali et que peut-être il n'était pas conscient de. Et donc il voulait pas lui parler هو بركة، يعيط لي باش يقول لي انت زاده تكلم معاه. Je me souviens d'un jeune ministre qu'on ne nommera pas et qui avait disparu tout le temps où il était ministre. Et quand il était revenu, je m'étais amusé à lui dire dans le couloir de CRS, «Welcome home». Mais c'était un peu ça, il y avait chez Mohamed Smaïl, il y avait de la place pour les idées, pour les intellectuels, et beaucoup moins de place pour le politique politicien. Au début, il était plus qu'aussi optimiste. Il a même participé dans sa spécialité à ce qu'on croyait tous, pratiquement tous, être une solution à une transition et une solution. La déclaration du 7 novembre est quand même une déclaration formidable. Mais à un moment donné, surtout après une mésaventure qui m'a valu, et lui aussi, tout genre de désagréments, y compris de nous présenter devant un tribunal, ce qui n'est pas du tout agréable, devant un jeune juge qui nous disait «محمد، نشرت، محمد، خاطر أنا زاد اسمي محمد، محمد، وزعت». Et c'est un souvenir que j'ai gardé, et que سي Mohamed qui, évidemment, et on était au tout début du téléphone portable, au tout début, on était debout devant ce juge extrêmement désagréable quand son téléphone s'est mis à sonner. Ça aussi, c'était assez amusant, si tu veux, ça remettait les choses à leur place. Chez Si Mohamed, il y avait un côté grand frère. Et ce côté grand frère s'exprimait surtout avec des gens, pourtant souvent plus âgés que lui, qui venaient le matin dans son bureau, le matin tôt, vers 8 heures, dans son bureau, discuter avec lui, échanger des idées, peut-être prendre des idées également, je pense prendre des idées également. Et c'est comme ça que quand on arrivait, on commençait à travailler, et puis vers 9h, 9h30, on voyait sortir du bureau de Si Mohamed un certain nombre de personnalités connues, d'anciens ministres ou de futurs ministres. Cette habitude de l'aparté, il a un peu continué avec Nordine Belkhodr, qui est devenu pendant une grande partie de sa vie d'éditeur, l'éditeur de CRS, et donc avait un contact très direct et très privilégié avec Si Mohamed. Tous les matins, ça commençait par 1 heure, 1h30 d'aparté, en tête à tête les deux. Je ne suis pas sûr qu'ils parlaient beaucoup, beaucoup, beaucoup d'éditions. Je pense qu'ils parlaient beaucoup, beaucoup, beaucoup de Tunisie, leur passion commune, et également d'idées et de politique. Les deux avaient en commun d'ailleurs, chacun avec son passé, très très différent l'un de l'autre, mais les deux avaient en commun de privilégier l'action intellectuelle à l'action politique stricto sensu. Nordine après l'aventure ou les mésaventures qu'il a vécues, et Si Mohamed après les quelques expériences à la radio, au tourisme, etc., dans lesquelles il a participé à l'action. Mais sinon, c'était surtout les idées qui l'intéressaient. Et je crois que un certain nombre de personnes et un certain nombre de choses qui ont été faites ont trouvé leur source dans ces réunions, dans ces apartés du matin du bureau de Si Mohamed. هو في القضايا اللي وقعت له اللي ما زالت في بالي الان، قضايا هذيك المراجعات الجبائيه، وثم القضيه بتاع الكتاب اللي عنده الرسام هذاك. اتذكر مره من المرات انا نحضره لانه مش متعود بالوقوف في المحاكم، وصيته قلت له سكر تليفونك، ربما ينقص وانت في اثناء المحاكمه او اثناء الاستنطاق. فانسان ما سكروش، من سوء حظنا الاثنين نقص التليفون في الجلسه وتعدى. معناها تقلق برشا لان طالت برشا، وثم سلطت عليه يعني احكام جائره وجائره، مش انا قلتها بركه، بل حتى المحاسبين بتاعكم والراجعين في الحسابات يعرفوها انها جائره، بحيث هذه قلقته برشا، قلقته برشا، ولكن صبر عليها. ما صبر عليها، قبلها وصبر عليها، ما هبطش راسه. Tout le monde le connaissait, il connaissait tout le monde, mais la politique, c'est quelque chose pour lui خط احمر، plus que ça. معناها قداش قعدنا في جربة الذاكرة في لعمرنا قبلنا باش نقابلوا والي، ولا عمرنا قبلنا باش نقابلوا معتمد. وقت اللي عمل معناها les Open، سي محمد مزالي قال له نحب، قال له بشرط تجي وحدك، ولا تجيب لي garde du corps معاك، ولا تجيب لي بوليسية ولا. Il est venu tout seul. Il a également énormément souffert par le comportement de Ben Ali vis-à-vis de lui. Et puis, parce qu'il a été honnête avec lui pour lui dire que c'est le bouquin qui était écrit par ce salopard d'Italien، معناها يقول له معناها راهو يشكر فيك معناها وكذا، c'est pas votre، ويعطي الكتاب شو اسمه هو بتاع اللي من مستير، comment il s'appelait، بحيث أكل l'épisode هذيك a été un peu pénible pour سي محمد. 2 ans de contrôles fiscaux. 8 contrôles fiscaux. Non, je sais, je sais, je sais. Il faut que je me rappelle le nom تاع السيد اللي كان سبب في المونتاج تاع Ah, vous parlez d'Abdelwahab Abdallah. عبد الوهاب عبد الله. Un moment de sa vie, il a douté de quelques amis qu'il avait. Pas de tous, heureusement, pas de tous, je dis bien de quelques amis, parce qu'il était très fidèle en amitié, lui. Et il pensait que les gens étaient comme lui. Mais nous, Sadikiens, nous sommes fiers de Si Mohamed et nous le rendons hommage, surtout pour l'effort qu'il a fait pour sortir ce livre, Sadiki et Sadikien. سي محمد، شو نحكي لك؟ انا عظيمه عندي، عظيمه، علمني كل شيء في حياتي. دارنا اللي خديناها في ترمش هو سبب سي محمد. في l'Espérance نلعبوا في مستير، كنت مستير، ومستير وقتها président d'honneur نتاعها بورقيبه، وما يلزمش تيح deuxième division. ماتش يلزمنا على الاقل match nul، على الاقل match nul باش ما تطيحش. نلعبوا في ماتش في اخر الوقت ممكن احنا but، l'arbitre مشى لل centre هكاك، ونشوف في راجل دنيا شتاء، فماش تلفزه وقتها، فما شيء، راجل لابس برنوس ولافف، واقف بحذا juge de touche، قال له هيتو هيتو، قال له نحي ال but. juge de touche عمل هكا، عيط l'arbitre، قال l'arbitre شنو؟ قال له عمل له هكا بيدو. شكون يطلع الراجل؟ انا مشيت direct سبيته، يا ابو برنوس، قلت له انت ناحيه الماتش، انت ناحيه ال but، وسبيته، حاجه كلام زايد وواحد وكل شيء. فما بوليس واقف في عز، قال لي بسيط. قلت له علاش؟ قال لي ما تعرفوش شكون هذاك؟ قلت له لا. قال لي هذاك عائلة العويتي. قال البوليس، قال لهم بعد جيبوه لي هذاك، جيبوه هزوه المركز. سي محمد تفرج ال tribune، شاف الفازة، l'arbitre زفر la fin du match، وهبط لي سي محمد يجري، هبط شدني من هنا، جاو البوليسية، قال لهم ما يمسوا حد وما يكلموا حتى حد. L'Espérance، في l'Espérance نتفكر مرة انت ديما تقولها لي، انت تقول لي كنت ضربت arbitre، c'est vrai، في match Coupe africaine ضربت arbitre، انا خرجت من عقلي ضربت arbitre، وقف الماتش ووقفت واحد. L'arbitre مشى يعمل بيا شكايه poste de police نتاع باردو، ضربة كبيرة، ضربته 40 jours de واحد، معناها حبس. من غدويكا جيت الخدمة كيما العادة، أنا جاو البوليسية باش يهزوني، عندي شكاية ضدي، وهو مازال متغشش عليا سي محمد. كي حابوا ما دخلوا بوليسية. قالوا له حمادي توتي. بابا هوكا في البيرو الاخراني، بابا هزوه. انا شافني هزيني وهو خرط عليا. سايبوا الولد، قال هذيك حد نيتكم، قال تزوج ما يهزوا حتى حد. Vraiment beau، معناها تحس يربيك en même temps وزيد يدافع عليك. محمد اسماعيل الشيء الذي يتميز به في مختلف مراحل الحياة التي رأيته فيها هو ابتسامته العريضة وابتسامته الشهيرة، حيث هو شخص يوحي لمخاطبه بالطمأنينة، يعني الإنسان بسهولة هو يستقبل بهذه السهولة وبهذه المرونة والطيبة والمودة، وكذلك وبسرعة الشخص الذي يتحدث معه يحس نفسه باطمئنان كبير، يستطيع أنه مع هذا الرجل تستطيع أن تقول كل شيء. أقول هذا لماذا؟ لأنه في ذلك الوقت في بداية الاستقلال لم يكن سهلا، المعاشرات كانت صعبة، العلاقات كانت صعبة، الحذر ثم الحذر إلى آخره، فهو كان sa physionomie était engageante. خروجه من Afrique Action، وأنا ذاك يعني حبيت نقول لي أنا كقارئ أحسست بهذا الفراغ، أحسست بهذه القطيعة. لماذا؟ لأن قلم محمد بن إسماعيل قلم ممتاز أنيق، ويتميز هذا القلم كما نحن نقول في الأدب العربي بالسهل الممتنع. عنده كتابة سلسة مرنة ممتازة. عندما انقطع عن الكتابة أؤكد لك اللي في ذلك الوقت أحسست أن شيئا ما، أن فيضا ما قد انقطع. عام 1970 عاد، مش عاد أو جاء بصفة رسمية مديرا عاما للإذاعة والتلفزة، وحقيقة أدخل نفس جديد، وكنا نحس أن الرجل بالنسبة إليه هذا هو برنامج ولا يقبل أي تدخلات أخرى، والتدخلات في الإذاعة والتلفزة مستمرة تماما، حيث بقي 9 أشهر ثم عاد إلى بيته الأصلي. Je reçois un coup de téléphone, c'est Bey, je me voyais mal directeur de la radio-télévision. يكلمني محمد مسموتي، يكلمني بيبي، يكلمني سي أحمد المستيري، Faut absolument que tu es l'homme que absolument. علاش تحب الدولة تونس حاجة بيك وش حبيب العراس ministre de l'information. Mais quand j'y vais, c'est سي الباهي. Ça marche très bien avec سي الباهي. علاش تحب راسك فاهم كلشي حبيب. حبيب بورقيبة est en voyage ومريض. Qui a côté avec moi. مرت موسى زوجية لطيفة. خوه نبيل أحمد حرز الله machin moitié fou, sociologue à moitié fou mais formidable. اختار الساعة un ou deux types, نسيت شكون، mais des équipes, des gens complètement pas du tout dans le système, لا حزب ولا والو. On va faire de l'information. الأربعة هذوك اللي كلموني بعدين كلمتهم أنا، قلت لهم je veux faire l'information, je veux surtout amener une révolution dans l'information. Mais je ne veux aucune intervention ministérielle. Je n'accepterai aucun ministre au téléphone. Tout d'un coup, قلبت الإذاعة، الناس ولات تسمع الأخبار، ما تماش استقبل، ما تماش le premier، ما تماش les activités des ministres, c'est l'information. تبع قنبلة في هونغ كونغ، d'abord قنبلة تاع هونغ كونغ، وبعدين رجع بعدين، et cetera. Les règles، شيخ الصحفيين. قلت لهم شوف, voilà ce que vous faites. Vous faites ce que je vous demande de faire, ce qu'on a convenu de faire ensemble, et vous ne répondez jamais à personne. يكلمك حد يتحد حد تقول له شوف المدير. Finalement, ce qui caractérise tout ce que j'ai fait dans ma vie, c'est que je n'ai jamais réussi à travailler si ce n'était pas une équipe. عندما تكون الفترة قصيرة صاحبها مهما كان ينسى. محمد بن اسماعيل لم ينسى، بقي ظل ذكره حقيقة يعني قائما ومرجع. وأحيانا عندما يشتد الضغط على المنتجين يقولوا يا حسرة قبل كنا نستطيع أن نفعل هذا في عهد محمد بن اسماعيل. هذا الرجل خدم الوطن، أدى خدمات ثقافية كبيرة وملأ فراغا كبيرا أيضا، ومع ذلك هذا لم يمنعه من التعرض إلى مضايقات خسيسة من العهد البائد. وأذكر أنه يوما ما قال لي نشرنا كتاب مهم للغاية وحقيقة طباعة راقية على الفن الرسم في تونس. قال لي رأيت اللي أنا أهدي نسخة لرئيس الدولة. قال مشيت قابلته وهديت له. قال وأنا فرحان هديته إنجاز يعني كبير. قال خذا الواحد وتصفحه باحتقار. قال لي بصراحة نقول لك أنا أن حتى بنتي الصغيرة تنجم تعمل من هالساعات تعمل حاجات قريبة من الشيء هذا. عاد يقول لي كيف يمكن النهوض بالثقافة في حكم رجل بمثل هذا الجهل؟ هذه كلمة يعني في تقييمه لبن علي، لا ما كانش يسبه يعني، ما كانش عنده مبالغات. أما هذه اللي قالها لي، قال لي كيف يمكن النهوض بالثقافة في ظل رجل بمثل هذا الجهل؟ قلت له اكتب لنا حتى مذكراتك فقط، عمل لنا مذكراتك. وهذا قلت له شيء مش صعيب عليك. وقال لي خلينا بالحقيقة راهو نخربش شوية. ولذلك أنا أضم صوتي لمن يطالبون كريم بن اسماعيل أن يجمع هذه الخربشات، خربشات أبيه وكامل إسهاماته الصحفية أيضا لما لا، وأن يعدها للنشر. Si Mohamed, c'est quelqu'un qui m'a appris l'élégance. C'est un homme très élégant. Élégant intellectuellement, élégant dans son écriture, élégant dans son rapport à l'autre. Il a beaucoup de tact. C'est un homme de nuances. Il était toujours prêt à remettre en cause sa pensée, ce qu'il pensait être vrai. C'est un homme d'écoute. Il se laisse traverser par l'autre. Il aurait mérité d'être beaucoup plus dans la lumière, mais ce n'était pas un homme qui aimait la lumière. Il avait cette décence, en fait. Et j'étais très à l'écoute de ce qu'il pouvait me dire. C'était pas tant ce qu'il disait qui était important, mais c'était la manière avec laquelle il pensait la vie. C'est ça que je retiens de lui. C'est voilà quelqu'un qui vous autorise à mettre le pied à l'étrier, qui autorise la transmission et donc la filiation. Et c'était extraordinaire. J'ai beaucoup aimé Si Mohamed.